បាទអូខេ Fun Club យ៉ាងម៉េចដែរយើងជាមួយឃើញជាមួយនឹងត្រាស់របស់គាត់ដូចគ្នាបាទបាទចាំអត់មើលទាំងអស់គ្នាបាទតាគាត់លេងដោយសារតា Fun Club ដូចចូលតារាងគេច្រើនណាអញ្ចឹងគាត់ ban គឺចំណាយពេលយូរមែនតើ ban នេះទៅតា job ហើអេប៉ិនភ្នែកមីក្រូនតែជាការឆ្ពិនភ្នែកលេងលេងនៅក្នុង Cambodia Gala នោះទេបាទរូបភាពតែមិនដែរឃើញមិនដែរជឿឥឡូវបានឃើញហើយនេះខ្ញុំពុកម៉ាក់ខ្ញុំបាទពុកម៉ាក់ខ្ញុំកាត់ចុះចូលមើលបាទចាំជាមួយនឹងហ្គេមរបស់យើងនេះគ្នាតើ NewBlood នឹងបែនអ្វីស្រត់ចុងក្រោយដែលត្រាហ្វិកនឹងបែនមាននេះជាត្រាហ្វិកនឹងបែនដែលសំខាន់នៅក្នុងក្រុមផ្សេងទៀតដែលត្រូវបំបែកត្រាថ្ងៃនេះនឹងថ្ងៃស្អែកប៉ុន្តែអត់ដៃកាន់ដៃចេញ10ទឹកសុទ្ធមកចេញ10ទឹកសុទ្ធសាហាវមែនបាទយ៉ាបែននេះតើបែនចោលអត់ហើយ slot នេះគឺជា slot យូរឡើងគិតយូរវិញយ៉ាបាទឯសារគេភីកមុន Fan Club ភីកមុន Sofa Sha បែនចោលអត់ថាមកបាទដោយសារតា Fun Club ក៏មាន make ហើយអីអញ្ចឹងចាំមើលមើលញុបឡតអាចនឹងបាន Fasha Lapu ដូច game មុនអេ game មុនដែលមាន Fasha ទេប៉ុន្តែ damage របស់គាត់នឹងច្រើនមែនតើក្នុង early game នេះញុបឡតនឹងដាក់ double pick បាទគាត់អាចនឹងទុកចិត្តដល់ game នឹងដល់ game គាត់លេងសេះសេរីនេះគ្នាបាទតែបើគាត់គិតថា game នឹង game early គាត់យក Fasha Fun Club ដែលចឹងកំពុងតែឆ្ងល់មែនតើហេតុអ្វីបានសល់ Fasha មកទៀតទៅដល់ក្រុមញុបឡតនេះគ្នាមកដែរសេះសេរីនេះគ្នាក្នុងពេលតែមួយគណៈពេលគាត់ pick make ហើយផងដែរជាក៏បានបែនកាការ៉ាដែលនេះក៏គិតថាកាការ៉ាជាមេឃដ៏ល្អនៅក្នុងការលាក់ចង់កលររបស់គាត់គាត់ប្រហែលជាចង់លេងហេរ៉ូចង់កលរមួយដែលកាការ៉ាដៃដល់យេអូប្រូណូបាទចាំមើលប្រូណូអូការីប្រូណូបាទតែសារប្រូណូគេបើហើយបើខ្លាំងជាហេរ៉ូអឺលីបាទអញ្ចឹងលេងហេរ៉ូអឺលីជាមួយតែម្ដងជាមួយនឹង New Blood បាទអត់លេងឡេតហ្គេមនោះទេអំ2អូត្រានេះគឺជាត្រារបស់ New Blood Academy ដែលប្រើ11ហើយ cloud ទៀត cloud នេះគ្នា double max man yep បាទ wow Fun Club យ៉ាងម៉េចដែរនៅសតា solo lane មួយទៀតតែបន្តកំពុងអីបាទកំពុងតែមកដឹងថារើស solo lane មួយទៀតមួយណាមកឆោតក្នុង team fight ឆោតក្នុង team fight ដែលមាន damage fasa ឈឺ11នឹងវាយលើ hero នឹងយក ultimate ចេះទៅកណ្ដាលវងនេះគ្នាផងដែរហើយគាត់អាចនឹង select ultimate lock ទៅលើ Bruno មកអាទីទៅមកបាទប្រណមមានតែមួយឈូសតែប៉ុណ្ណោះគួរតែរត់មិនផុតពី ultimate ជាមួយនឹងការឲ្យពលរបស់បានបានតែបងមកចោះទី2ចោះទី2ចោះទី2បាទពីលើថានទេបាទឆ្នៃទីបំផុត Fun Club ត្រូវតែបញ្ចេញតារារបស់គួរទោះបីតែត្រូវសាវយកទៅលេងវាបដាច់ព្រាត់យ៉ាងណាក៏ត្រូវតែបញ្ចេញផងដែរអូខេសាន់ Fun Club ថៃបានខ្លាំងក្នុង team fight នេះអូខេ Fun Club ឈឺមកស្គៀមស្គៀមមាន stack ដែរបាទហើយមានចាប់ទាញជើងមកក្រោយទៀតបាទចូលទៅចូលទៅអាព្រលឹងខ្មោចឲ្យចូលទៅដល់គ្រាប់បុកគេទាញគេមកក្រោយមកចង្វាក់ទាញក្រោយមកហើយ ultimate គឺចេញបើយើងងាប់នៅក្នុងអាវងមុខ ulti ហ្នឹងកាត់មកវិញបាទយ៉ាអ្នកដែលចេះលេង pharmy ខ្លាំងគឺបាក់តប់អើយបាទសាហាវណាស់ជាពិសេស game នេះអាចនឹងចេញរូបភាពចង់ក្រោយធ្វើមកក្រៅវាយបេះយ៉ាជាពេញចូលមកដាក់មួយយន់កាត់វាយកាត់វាយដាច់យំដល់ត្រានអាត្រា hero pharmy ខ្ញុំទុំនិយាយមួយប្រូរីអនវិញថា hero នឹងក៏អាចលេងកើតដែរមកបរោយបបអញ្ចឹងចាំមើល pharmy ថាឲ្យបានខ្លះហើយ pharmy នេះជា pharmy កដាឬក៏ solo lane យាយតននេះគ្នាតែថាគាត់អាច speak ឆាងទៅ solo lane ក៏បានឆាងកដា pharmy កដាពីរនឹងមួយណាក៏បាននេះគ្នាបាទបង្កំចិត្តរើស make មួយទៀតបន្តែមានអារម្មណ៍ថា pharmy ជា hero មួយពិសេសនៅក្នុង team fight ត្រង់អាស្គីបងបងម៉ូតូតតែកកឆ្កែអាហ្នឹងគឺយើងលូនទៅដល់កដាវងបានមានគេខាត់យើងបាននេះលើកលែងតែមានស្គីបាំងផ្លូវបោះក្រក់បោះអីតែមកមុំយើងលូនដល់កដាវងបានអញ្ចឹងគាត់ចង់មួយសិនបាទគាត់ចង់អូគាត់ចង់ team fight គាត់ចង់លូនទៅដល់ roll damage ដល់សំខាន់ខាងឬមួយក៏គ្រាន់តែជាគាត់គ្រាន់តែចង់ប្រើ skill ទី1ទី2របស់គាត់ដាក់ឲ្យឈឺទៅលើលពូយកដល់នេះគ្នាហើយ game នេះជា game នៅខែយន់ឆ្វៃនឹងយន់តែម្ដងបាទពូលពូនឹងដិនយើងបានឆ្ងាយមែនដែរដោយសារ skill គាត់មានហក់មានអីទៅមុខហើយក៏មាន spare flick ទៀតអញ្ចឹងដូច game មុនហ្នឹងអញ្ចឹងមុនហ្នឹងมัน flick យកលពូវាយឡើងផ្អើថយ3ប៉មអានផត់ដៃបាទលពូហើយតាមស៊ីវាយឡើងហត់ load ក៏ជាប់ហ្មងនិយាយរួមទៅបាទនិយាយទៅអាហេតុហ្នឹងវាញ់ច្រមមកឆ្អែតវាហើយបានយើងដេញវាយវិញប៉ុន្តែអ្វីដែលសំខាន់នៅពេលដែលត្រាវាយវិញយ៉ាងនេះដាក់មកវីវិញដាក់មកស្តាន់វាយវិញលើវាយវិញនេះគ្នាបាទហើយឱកាសវាយវិញមានតែមួយផ្លែទេតែលពូពេញស្គៀតទៅមកឈុតទៀតចេញកវីកវីកវត់ដាក់ដំទុំទាំងមែននេះគ្នាអញ្ចឹងនេះគឺជាត្រាស់មួយដែរលពូលើកមុនអន់ណាបាទ
alti ấy nè, push stun hơi cùng à con chạy ho hơi nè, nơi thùng ấp này, ấp kia spark mình đen ấp chơi design đâu cật bờ lấy cái bờ máu mà bờ bảy sai mà lột cái chuôm ấy bờ chọn vô tay lên chọn là có cái mình thay đây, phải thay này kia, chọn mấy cái sản phẩm thay cho mỗi nàng ca rước pha làm máy con cho remake chẳng chán cho rồi nó hơi bóc từ lớp bùn bùn chỉ sẽ kiếm tiền mà lớp bùn bùn họ đòi khi nào khỏi chẳng không thêm phái pha làm máy nâng ngọc tràn đồng chúng mình nâng cao pẹt ly chúng mình nâng cho khi nào Joan phải kiếm được 10 tỷ phần tay mà Joan nâng chúng mình nâng cao 3 kiếm được 10 tỷ cứ những vừa ai quan minh thì mấy chẳng tay nâng thêm phái hạt đấy bàn pha làm máy miền Brazil cát lượn đời xa hè rồi nâng cứ cái ao cho từng ngọc nâng thêm phái này mình đâu hay ngọc chúng mình Joan nâng ngọc cát hay ngọc cát này chè rồi môi đại dương ắt khai ngọc tế ngọc cái phở mà à sẽ cái em làm từ cao lượn support talent trong khỏi đi đó đây chỉ phải tập phía rồi cứ đón spell hay nâng respond time respond time chẳng cát lượn phải tập phía rồi cơ đại chi spell cứ đón lên phải tập phía rồi đi kia chẳng cái trò nâng mai hè rồi cát lượn chẳng kết quả là thêm phái cái tay mình prime mau mình ati hè rồi nước đời châu ngọc mà và tay cái ngọc nó không Joan nó cứ cái miss kia phải skill rồi chẳng chỉ thêm phái mỗi đại hè rồi nó cứ còn khơi Joan nó hái phái pha làm máy đặt đặt tới kết quả tới tay skill pha làm máy cái chân hồi cát hồi tẹt có chu cứ dùng chữ mình đơn chẳng và to pi và chôm bạc ông nhà con dùng hái có thôi cái continue chung một đồng mai chơi và to bằng đây NewBlood can nominate Philip for Fortune and Lapu Lapu the Kim and that definitely not Chin. Nominate Chimon and Cloud the Knee, this one from the Lucho head that Legion and Maxim and Van Banaba Cock nominate Chimon and Fast out of Banley the Category and die. The Captain from NewBlood. Ba, tonight, Fun Club Wankum and Sick Head Legion with a youth song, Chito Legion with Chichon Chin and Ling Chang, Chiti Legion with a Tiger, the All Legion with a Bruno, Crochet, lên chúng mua nó phát ra mình không ai bà chơi những người ta càng ghé bao nhiêu mình đóng bông cục bông là sống mà ai thì ấm cho ta có tiền hỏi đạm mà kia bà tay cái nó mình cá chinh cương mua bông tay đó ô chín pin là mình bông tay lô chia mắt hào bà tay first blood with Philip bà em lấy make chair got first blood yeah bây giờ got first blood got that bông tay mission bà got complete cứ vay chín ở chiếm chín have no life farming I mean pale farm, I mean VDT, I mean by cup yang. Chang chin sbra chat do pikasi bok hill, mom bok at home. Oh, can't pay the bok clam and can't pay the Bruno that the band perform. Now you see on the clear. Chimot had got all cut to the band bok hill the clear. But you might have your band bok home to that day. But Chang flim flim back, got a bright chat away about the clip chin. Could map at high, four mui. But slow, two mug and crowd, chop lurchy toe and die. Chẳng chân phân lệch bọn mình tế khi bọn châu xe mời bọn mình hỏi dưới lên nghe khi là có bố gốt con mẹ đang chú mươi nâng chú hiện đà bọn kia đi kia chú mừng cá sắp xâm lấy cá skill phở chất luôn có đăng bọn skill lấy skill hả rồi khi là có bố gốt mẹ bọn chú bà ôi chú bà nâng chú cá tiên máu tinh màu cá ọt màu xâm khăn phê lệch chìa phái thơ mới được có cái thác cho lên chú mươi hả rồi các bạn mà cho mươi pha ra máy tụ tình ai wow, cop 3. Wah, muoi ba, yang mai dai tak ma slow tiet pong dai, patai ma ka rea ultimate yo tae dao bichito, ko doi chi diwen. Ba, sat misil, ko doi chi tlaung shield dai kania. Ba, sat nia ka ma pong dai ni chi team fight 5 ton sma dai sin dark 1. Ba, si cat ko ma dao doi kania ka knong ni fight leu hong yo tae dao. Oh, ma ka vi dai chiem. Oh, rea ultimate yo tae dao si cat. Ka knong yo mai dai ma ka laung leung. Oh, khu cho. Cú chốt và anh đi một tay một cao tỷ lệ ultimate mùi bóng đai spawn màu vinh ở miền này vậy tê bà cứ tỷ lệ kẹt thô bóng khâu thó nóng áo ấy cho cọp xì mình tên còn là khinh chôn bóng pha ra máy sang tô bài lươn tích bắt bắt máy chinh kê tèm đồ nhưng pha ra máy được bóng bóng quay cái đá vô hơi dân vay pha ra máy ai ngọt mồn vay pha ra máy ngọt cao được trong dân bay dân hồn chân còn là khinh chôn bóng pha ra máy sang tô thêm phái nó cứ bàn mình tên chân bà pha ra máy perform là ATM đã cho mình dọn tục được bà quật trong quá đã em lại support spawn time bà có đã em lại make chai với dịp chọn ultimate vô tạp đó bà ta đạch bà ta hào bà ốc mình thì make group run không cao quay đúng tì bà nó dài đó phá sư với cạn lươn cạn đây xếp chẳng mồm mồm cứ group run lại khăn bà chai cái tê địch nha đạch tiết ra nộ bà khen lại thẳng lư nhiều lần nó mục buôn tôi mua vận tải fan club vận toàn bàn mình tranh team fight chỉ muốn technique vay chung kia là bỏ cọt đấy kia vận tải giờ còn chăm mơ đấy kia từ đó lên game đấy kia vận tải tran đi ai chơi tran early game là bỏ fan club đấy chân được con nó mình được Bruno để chơi rồi cái bờ mà quên đi make tour tại chơi mình thấy hàng tát speed cú xong thì Bruno là cái sân là tham pẹt là bị chướng chơi muối ai chúng tôi bị chơi tát speed muối bị tọt mắc cái do lệ thông nhau một chúng cứ vay những chơi mình tại bạn โอ้สลับสกีโยตามดองตัวซาคูโจปันเลอซีแคทโยตามดองซีแคทอมมิติเฟสตบนูเต้ไอ้เบอร์ดูมวยตัวหนึ่งมวยมันดัดโศกวิญญาณโยบานมวยติดเด็กนี่บางไอ้เยี่ยม
chẳng game mình lầm nâng early game bằng tay dưỡng bắt bóng lầm nâng tới càng fan club là chân tích để sao tao có đọc chanh team fight đấy bằng tay chanh cá solo lên đi mùi đi mùi chẳng bằng ván hình cao lôi nâng lên còn chá nè cái đây chìa lập bún nó cao lôi nâng play lời thì kia bằng tay sóc chinh kê cứ chẳng lờ chẳng ai âm răn lên tới bên nhà màu thì kia nâng play càng lờ bỏ quát chẳng rong chạm là cả team fight pram smart để mình join tập rồi bỏ fan club đi chân đi kia bằng tay chanh lên mình bỏ cả chanh team fight bà chẳng bỏ nó mình cả lên team fight đó chá đi kia chẳng là dân khơi thái thà team phục quát toán thư ca ở team fight thống tế một hai cái đó đi chẳng cho chúng mình phát âm bi bi ai thì ông chọn phải vô trong đầu từ là Felix Felix cái phòng ngang cái nam tên cái một cái lên chuột cho kia ai thì ông cho chúng mình stand oh quay chúng ta cả một cái gì mà giờ mới đai sống kia băng kia vay vô tay đầu một tay đó chín oh chúng mình đang ultimate thôi ai thì ông ta ơi ta lấy bàn giờ mới đai oh đá pin để trụ thân nam phong bay kia đây là bàn giấy còn là John tập bạn chân mau pleem sa tôm lượn lướt cá nướng mặt cá sấu mặt đen bà mặt trật bà giòn tâm hai mặt trật sa tôm quay bên nhà mặt đen bà chúng mình đang đây là bàn giấy cá bên nhà mặt đen hai còn là cái giòn tâm sa tôm lượn lướt đây là bàn giấy dương trâu quay ết ở mày đắt mà liền đong vô mà sa cốt cốt đắt cá đắt cá mà lâu mày đai Felix cho anh ra công vay cho Chito mày đai mày cá chụp chụp phai mày đai mày cá chụp slide cho thôi thôi nó đai vô ba mày trong càng nghe bao khăn thêm nhiều plot phong đai bà bà chẳng ra đi chưa ra mỗi đại fan club legend đi clip đôi chia đôi cái hàng là ăn bít bọc cọt rồi chấp bên chân nơi cần lại để trong cái đội chân đi chưa ra mỗi đại con cơ thể ra bên chân đi chuẩn thì hỏi để xa tập pass mình như blood hãy đi cứ chơi game tp rồi bọc cọt bà sân chỉ quạt chân như blood đang do cái thì cần vẹt đại blood chụp cho mình như blood là cả đam mê đi kia bạn tại bà sân chỉ fan club legend chia bạn pi game bạn còn ai cầm bảy do cái thì cần vẹt đại blood đi kia bằng tay bà cái đôi chia trong season còn trong trăm bọc cọt do lại bay lại buồn đi kia complete cho mình đang cao bọc cọt bọc cọt đi kia chân như chấm mới chơi mỗi đang ca bọc cột mà đau vẹn này kill goal stir the smile khi nè bàn tay như chăm út hay là vậy ở new blood của phần là xua thang vay thêm phay rồi biếp nè chứ mùi nâng hero bà phà ra máy đi xe bé bìm miên con nè khơi mà skim skim chứ nè bà bàm tô tẹo có nhọt bà lập mà cặp xe đi mình tên bà nếp lệch luôn bà tô đó tẹo tẹo xong sắc phú mà cả lâu tẹo xong sắc phú mà được nè bà xì ổn bà tẹo được nè chẳng ở vay đẹp tòa cứ như blood của là xua khuôn này thơ mạch vay thêm phai ở chân nè nó không thêm phai để miền pha ra mai để lên để ATM respond mà đau hai bên đau tiếp đau hai bên đau tiếp rứ có trâu bọc ATM mọi đạn cho anh trong cái này để ọt để thả ọt ọt mẹ cho thêm phai bốp dạ ồ sao đọc skill vay vinh mà đòi bằng cho anh vay tiền bê thì ông nhưng mà ta trốn mà cái rồiបាទដាច់ពីទៅបាយទៀតហើយខេតយ៉ាងមិនដែរទាញមកក្រោយវិញតពួកពីនឹងមានគ្រោះថ្នាក់ផងដែរបាទហួតលេយន់បាត់បង់2 kill ស្មើតែប៉ុណ្ណោះដោយតែបាននិយាយអ្នកនៅក្នុង team fight ខាងមុខឆោនៅក្នុងយន់មកខនតែឃើញយន់នឹងថយបានកាន់តែលឿនកាន់តែល្អដូចគ្នាបាទអញ្ចឹងនេះជាអ្វីដែលយើងបារម្ភខ្លាំងមែនទែនចំពោះការលេងរបស់គាត់អញ្ចឹងខ្ញុំគិតថា Fast Vision សំទុំមានអត្រាជាមួយនឹង Hero Logic នេះទៀតតែរសារ Logic គេបែនហូតគាត់បានដកមកលេងបើតែបែនខ្លួនឯងយេដូចថាគេឡើង First Pick ចាំបើសិនគាត់បានលះកាបូននឹងជាកាបូនមួយដែលធ្វើឲ្យផ្ទុះការចាប់អារម្មណ៍មែនទែនពីសំណាក់ Player មកបាល់ចិនបែងបែងនៅប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងជាពិសេស Professional Player បាទអញ្ចឹងនៅការ Night Team Sion គាត់អត់ទាន់មានបញ្ហាក្នុងការ Fan របស់គាត់ទេ Game នៅតែអាចវាយបានតែរងចាំអត់ Max Man ទាំងពីរទៅដល់លេខយ៉ាងនេះក៏ដែរពីរលេខក៏មាន Team តាំងគួសមនេះគ្នាអូ Total យកបានទៀតណាជាមួយនឹង Total ទី3តែការរះអាទីយកតែម្ដងជាមួយនឹង ATM ការបើកយន់ជាបន្តផងដែរបាទដូចតែបាននិយាយចឹង ATM បើសិនជាគាត់អត់បានវាយ team fight យន់មកគាត់ដាក់មកក៏អត់ន័យដូចគ្នាហើយគាត់អាចបន្តលើថាយើង over fit គេហ្នឹងចឹងធ្វើគេរឿង late game ចាប់តាមវាយបានដូចគ្នាបាទចឹងពិបាកផងដែរជាមើលបាទចឹងយើងគិតស្កេតឃើញយន់ហ្នឹងការ update lol ណាមានអារម្មណ៍ថាគាត់ respond នឹងយន់បានតែ2ដងទេហើយនៅពេលគាត់ respond គឺទីតាំងរបស់យន់ហ្នឹងវាខិតមកតាម hero របស់គាត់បាទ
ba oh srob skill vai te lo gt gt kwa ma kan krao ni khnia te le ultimate oh ba fun club ni che tarah kampu robos thuan fan mai ni knong ka prakua ta at vai chein dai te ba cho a ding rea ding ding mok ding vai dok khmai khmai mong ma white lay pi tak dai land of dawn wow cho ta tak dai ba chmuoy nong winter gala robos yeung tae mdong ba kyu chmuoy nong cambodia gala phong dai white tang ni knong map thlue chein nong khrao map ni khnia yeung prab la khoy ka vai dom ba rup phiep lo ta ot rup phiep ot rup phiep ni prab la khoy white knong pe lau ni min ka white nong khang krau map tae mdong ba pot che kap sri men ten chmuoy nong sa chbong thom nang rom yesa mo ba li chan baing men bo yong nom nau ka prayut ba doich ruong chan sa samra khluon hos lang tlo meik ei peing nang o kap srim den ne dat ban meul rup phiep sdaot sa leik chu chu ke lo mo me ye leng chang ne sa ra game hai thi ba kwot ka kua sam ni khe mong dae lap la pu nom nau chmu nang kat ai kat chiem ni khe mong dae cloud chit ban khun dai rue mo kwot yoi ke ya don ni khnia ba te ba kon dai ba kon dai chay ma pa nang ko ta ai ti ba kot chan men ten ten ai ti chan ni khnia 11 ko vai chue dai 11 ko nang yo win on nature mo tiet bom u ko yo win on nature tu di make bruno ro ga ai ba ya dan ni khnia yo win nai ba chay ma chang ai ba chay ma chang ko ai nang win on nature di khnia chmua mo chmua nang ai ti ro bos kwat 11 ko chap lam chue di khnia ba ba ni khom lang ma da ka da recall oh oh strom skill vai la gt ta gt va da hai no muay thu muay no teng thvoi team 5 minute kan bau ka vi praha te lo lot yang phoy ta ma dong function legend ai me yo lot ban da te tra no ma nei yon teup ai bai ban da te kon ta mo chmien nei bruno da le zi on teu phleu khang kraom yeung dong yang chbas tha pu kwat nang man vai team 5 muay ni nu te kwat dang tha okay lot ti muay ke yeung ban ta sam spam yon nang pon tae combo robos yeung phai chbas lo yi mi tiet oh te le ultimate yo tae mdao me ka rea ulti muay phong dae តែក្នុងនេះអេឌីអមអាចនឹងគ្រោះថ្នាក់បាត់បង់ជីវិតបាត់ទៅហើយអូ my god បាទបាទជាមួយនឹងទឹកដៃរបស់ស៊ីអនខាងក្រោមបុកដាច់ប៉មួយក៏ត្រូវថយទីគ្នាផងដែរឡុតទី1នឹងពាក្យស្មារតីយុទ្ធជាមួយនឹងយូប្លត់ផងចាប់ថាអីទេឡុតទី1យើងឲ្យគេទៅដោយសារតែមាញ់មីនេះយើងត្រូវវាយធីមហ្វាយឡុតជាមួយគេតែជីទីយត់នៅជិះយើងបាត់បង់តេងដ៏សំខាន់នៅក្នុងធីមហ្វាយនេះណាហេរ៉ូនឹងវាចេញមកដូចឌីគីណែដូចមកហ្វិតដូចឌីគីណែបាទអត់ដឹងដែរបាទឌីគីវាមានអារូលវាហ្វិតលយធំកម្រិត 1100 តានេះដូចអត់ដឹងដែរបាទមើលមើលជាមួយនឹងការលេងរបស់គាត់តិចគ្នាគ្មានបញ្ហាអូដៃលឿនមែនតើមកចិត្តបកហើយវាយនឹងសត្វព្រៃមួយក៏តែបាន2បាល់ដែរមានទឹកដៃរបស់ស៊ីអនអញ្ចឹងទឹកដៃអ្នកដែលលេងប្រណូគឺមិនធម្មតាទេតើដៃយូរច្បាស់បានតត់2បាល់ចេញលឿនក៏ដូចជាដៃតែច្បាស់ទៀត3បាល់ហើយមើលតាមឡងបាទវាយតែយូរតិចអត់តាស្ពីតតែលឿនតិចទៅ3បាល់ទៅហើយស្អីក៏ចេញដែរបាទប៉ប៉ប៉ប៉ប៉នេះដូចប្រដាបាល់មែនតើនៅនោះទាត់ហើយស៊ីបាល់តើស៊ីបាល់តែបាល់ស្គីតែមួយពេលតែបាល់យើងពងហត់ដូចគ្នាបាទយ៉ាងមិនដែរតម្លៃអត់តែជាបន្តផងដែរតែការរះអល់ទី1ដើម្បីធ្វើការឃ្លាជាមួយនឹងឡទី1ឡទី1ក៏ពោធ្វើការធ្វើដំណើរទៅដូចគ្នាក៏ធ្វើការដកថយដូចគ្នាបាទអឺស៊ីប៉មទី1សិនមកបាទព្រោះជានេះជាឱកាសក្នុងការវាយបើឃ្លាជាបន្តដូចគ្នាមកដែរ Gold Super Minion ក្រប3ផ្លូវមួយផ្លែតនឹងចំណុចប៉មទី1ទី2ស្ទើរតែគ្រប់ផ្លូវធ្វើសេតកែរបស់ New Blood កាន់តែកើនឡើងខ្លាំងមែនតើនាំមក 6k Gold នាំមក 14 kill តទៅ2ប៉ុន្តែបានស្រាប់តែចិនមិនទាន់ហ៊ានបើកធីមហ្វាយម្ដងណាទៀតឡើយមើលនៅចិនណាតាមហងបាទកោតស្រីមែនតើនាតាមសុំលេខទូរស័ព្ទហងត្រូវតែឃើញក្នុងសិនខងឥឡូវនេះមកឃើញក្នុងការប្រកួតចិន Cambodia Gala នេះមកដែរតារារបស់ FunClub លេចិនធ្វើអ្នកទទួលសនាឆ្ងល់វ៉ោ FunClub លេចិនហើយបាយបានជួបជាមួយនឹងរូបភាពបែបនេះជាក្រុមដែលយើងសង្កេតឃើញថាទឹកដៃគាត់ខ្លាំងទាំងត្រាស់ទាំងទឹកដៃតាមមកជួបជាមួយ New Blood គឺប្របាយត្រាស់គាត់អស់លេងតែម្ដងយេជាពិសេសជាមួយត្រាស់ណាតាលីយីសិនសិននេះខ្ញុំផងដែរបាទអញ្ចឹងគេបបាយត្រាស់គ្នាពេញហ្នឹងហើយស្អែកយកចរកម្មវាបដាច់ព្រាត់យើងមានអារម្មណ៍ថារៀងដូចថាសេតតិចដោយសារតែគិតបើសិនជា New Blood ឡើង New Blood ជួបជាមួយ New Blood Academy អញ្ចឹងមកគាត់ពីច្រើននៅគាត់មួយគ្នាអញ្ចឹងគាត់អាចនឹងដឹងដៃគ្នាខ្លះដូចគ្នាអញ្ចឹងបាច់បាយត្រាស់ទេយប់ហ្នឹងដាក់លេខហត់ចែកនិយាយលេងដែរអត់ដឹងដូចគ្នាដែរប៉ុន្តែសម្រាប់ Fan Club Legend ក៏ត្រូវ comeback ពីគេបានអ្នកគ្រប់គ្រង Fan Club Legend នៅតែសុំ sticker បេះដូងម្នាក់មួយមកហើយអ្នកគ្រប់គ្រង New Blood sticker care ដូចគ្នាបាទ item របស់ Bruno កណ្ដាលឡើងដូចគ្នាដែរគាត់ជុំអញ្ចឹងក្រោយពាក់យកគេតាមនៅគ្នាមានអត្តស្ពីតផងមានឈាមផងចង់យកជីវិតពីតិចតិចតាមនឹងណាស់ណាវ៉ាន់អាចពាក់ជាមួយនឹងអអធនាស៊ីលបាទតែមានអត្តស្ពីតយាតាមនៅគ្នាក៏ដូចជាស្ដាច់នេះគាត់ពាក់តាមជាមួយនឹងអាយធីមវាយវ៉ាឆាកាដាវងផងដែរប៉ុន្តែយើងងាកទៅការហ្វារម៉ៃពាក់បុកឌីមេសតតាមដងធម្មជាតិរបស់គាត់មានឌីមេនៅក្នុងយន់របស់គាត់ពួកគាត់គិតថាអី6ប្លោះដូចអាចវាយមកគេបានអញ្ចឹងសេតកិច្ចយើងយឺតយើងឲ្យគេលេងមុនបាទអល់ទីជាបន្តផងដែរបើក៏ចូលគ្នាតែមានការបើកនេះចូលវាយដែរទេ PC
can អស់ ឈាម កង់ កង់ យក តែម្ដង សម្រាប់ ចិត្ត វាយ ក្ដារ វង យក តែម្ដង ប៉ុន្តែ លោត ជួន មួយ តែ បាត់ បង់ ជីវិត បាត់ ហើយ ប៉ុន្តែ Felix ចូល វាយ ក្ដារ វង វិញ យ៉ាង ម៉េច ដែរ Felix ឯ ដើម ណាត់ ឯ ធ្វើ ការ ធ្វើ ទៅ ឃៀ បាន ទៅ លើ ខេត ដូច គ្នា បើ វ៉ាវ ជិះ ណា បាន ចូល ក្នុង game ទេ ឲ្យ បាន ចូល team fight ទេ វ៉ា នឹង ATM fight 2 ដែរ ម្ដង មក បាយ មាន នេះ អូ វាយ ទាំង មួយ ទៀត promotion មួយ ថែម មួយ ទៀតនេះខ្ញុំដែរហើយគាត់ក៏ទិញវិញនៅឆើមកវិញតាមក្រោយនេះគ្នាអូចិច្ចរងទិញតាមវាយប៉ុន្តែស៊ីខេតក៏ដូចជាអេអឹមកាក់ក្រោយនេះឌីសវិនជីយើងក៏ការអន្តរាគមន៍ចូលមកតាមការជាប់ស្តាប់តាមសំភារវាយនៅឌីសវិនយកតែម្ដងតែសិនបើនេះជាបន្តមកដាក់ឈាមដែរទេបាច់ខ្ញុំបាត់ហើយបាទនេះជាអ្វីដែលនេះខ្ញុំមានជាសំខាន់ខ្លាំងមែនតែសម្រាប់ញូប្លាត់ដោយសារតែមុនហ្នឹងដាច់ឌីសវិន
ไปบุญพรามตัดแคทไปบุญพรามน้องตีตัดนี่สุดเลยจ้ะมาตัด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 จ้ะมาตั
sáng đặt khuất tờ mà nhau không mang nhau như tao này kia bàn tay chỉ mới nâng lót nâng cát mà không xăm sắp bì bình tí tiệt phân thật bây chân nó có lý chính dung bà lọt bố nà xua không ai thà ta dương thua dàng nào vay chân thêm phai mình nó bây đại phân thật bây chân đó lên game cũng chấp đám vay bán chỉ mới đi mêch nếu chị ai thêm nó bà quất hai con nó mà nói chỉ mới nâng ATM để cắn hero phát mày đó cài cát mà mình tiệt hỏi mấy bạn dạy tế hero nó tập bài khá là mình tên tiếng cán tụp nó bọc vào tiền bà hero nó thời thêm như strong nè tiếng tụp nó bọc cả cát lột cát lột sai cái chế đây bà sai cái chế nào các bạn mong được người ta ô bà xì on phát minh tinh viên này nó cho một mình tê tinh lên hai lần này bà sloy đây chứ xì on tinh gặp lương phai tay mà đó chẳng qua tinh viên này nó cho một mình tê cho chỉ mơ mơ đi mấy bà xì on đang chơi clam tên toát lột mà cái viên nó còn ai luôn làm chiếu cháo còn tinh tao vào bà à đấy tầm khán cứ phải phi ba lấy dương mơ toát lột chơi còn con tầm đó lột tinh phi và đá ba toát mà nãy về đây chơi Cristiano Ronaldo ហើយមែនទៅទីវិជាការដូចគ្នាថាគេបុកប្រទេសចោលមកអើយបាយអីមិនទេញ៉ាច់ទូបរិស័ទឡតជួនអាល់ទីប៉ុន្តែជួនមិនទាន់ចេញហ្វីលីងយកតែដល់ទីជួនយកបាល់មកហើយក៏ដូចជាស៊ីខែឈីយើងក៏ការពៀពេលនេះខាងក្រោយជួនទីហ្វៃប៉ុន្តែការជិះអាល់ទីមិនចេញទៅប៉ុន្តែហ្វីលីងសមបន្តែអានឹងឆែកដែរទេខាងក្រោយនឹងការរៀអាល់ទីជាងហើយផងដែរមិនការបើកជួនមួយប៉ុន្តែ ហើយបាទចឹងយើងបានឃើញហើយឡតទី3របស់ផ្លូវលើគ្នាឧបករណ៍នឹងប្រៀគ្នា No one can stop the yuan tip from ATM នេះគ្នាបងដែរជាមួយនឹងយន់ចាប់ជាតិឡើងវិញនេះគ្នាដាលីសៅងើបមកដែរខ្ញុំនេះប្រកាសជាធ្វើសមាជិកញូប្លាត់ដែលយើងសាប់ឃើញហ្វារម៉ាយហើយបាទកោតត្រីមែនតើអញ្ចឹងអ្វីដែលយើងឃើញត្រាស់បាទជាត្រាស់មួយដែល fan club ព្រមមិនចាញ់ត្រាស់មួយនឹងមកធ្វើឲ្យ surprise ក្រុមទាំងអស់នៅក្នុងប្រជាជាតិតកម្មយើង